Bore da iawn i chi gyd a chroeso i'r oedfa foreuol ar fore Sul yr Ystwyll fel hyn, Epiphany Sunday, when we traditionally remember the, the arrival of the wise men at Bethlehem on Epiphany Sunday. Felly croeso mawr i chi gyd i'r oedfa ac fe ddechreuwn ni drwy ganu ein hemyn agoriadol 87, 87. I Dduw y dechreuadau, rhown fawl am ddalen lân, am hyder yn y galon ac ar y wefus gân. Awn rhagom i'r anwybod yn pwys ar ddwyfol fraich. Rho nerth am flwyddyn arall i bob un ddwyn ei faich. 87. Fel nes i crybwyll ar y dechrau, i ni'n cofnodi heddiw ymweliad y sêr ddewinwyr, neu tri gŵr doeth yn draddodiadol. As I mentioned, this is Epiphany Sunday, and I'll read the traditional reading from the first in Welsh from Matthew's Gospel, chapter 2. It's the first 12 verses of Matthew chapter 2. If you're following in the English Bibles, it's on page 980. 980 in the English and the English and on very first of the New Testament in, in the ones in English. But first, in Welsh from Matthew's Gospel. A dwi ddim yn ymddiheurio chwaith am ddarllen o'r hen gyfieithiad. Wy'n gwybod tro diwetha nes i ddarllen o'r Beibl mawr traddodiadol, a dyma'r dyma cyfeithiad William Morgan o'r geiriau. Ac wedi geni yr Iesu ym Methlem Judea yn nyddiau Herod Frenin. Wele, doethion a ddaethant o'r dwyrain i Jerusalem, gan ddywedyd, pa le y mae yr hwn a anwyd yn frenin yr Iddewon? Canys gwelsom ei seren ef yn y dwyrain, a daethom i'w addoli ef. Ond pan glybu Herod frenin, efe a gyffrowyd, a holl Jerusalem gydag ef. A chwedi dwyn ynghyd yr holl archoffeiriaid ac ysgrifenyddion y bobl, efe a ymofynnodd â hwynt pa le a genid Crist. A hwy a ddywedasant wrtho, ym Methlem, Judea, canys felly yr ysgrifennwyd trwy y proffwyd, a thithau, Bethlem, tir Juda, nid lleiaf wyt ymhlith tywysogion Juda, canys ohono ti y daw tywysog, yr hwn a fugeilia fy mhobl Israel. Yna Herod, wedi galw y doethion yn ddirgel, a'i holodd hwynt yn fanwl am yr amser yr ymddangosasai y seren. Ac wedi ei danfon hwy i Fethlem, efe a ddywedodd, ewch ac ymofynnwch yn fanwl am y mab bychan, a phan gaffoch ef, mynegwch i mi fel y gallwy finnau ddyfod a'i addoli ef. Hwythau, wedi clywed y brenin, a aethant, ac wele y seren a welsent yn y dwyrain, a aeth o'i blaen hwy, hyd oni ddaeth a sefyll goruwch y lle yr oedd y mab bychan. A phan welsant y seren, llawenychasant a llawenydd mawr dros ben. A phan ddaethant i'r tŷ, hwy a welsant y mab bychan gyda Mair a'i fam, a hwy a syrthiasant i lawr ac a'i haddolasant ef. Ac wedi agoryd eu trysorau, offrymasant iddo anrhegion, aur, a thus a myrr. Ac wedi eu rhybuddio hwy gan Dduw trwy freuddwyd, na ddychwelent at Herod, hwy a aethant drachefn i'w gwlad ar hyd ffordd arall. Ac yna, o lyfr y Salmau, from the book of Psalms, Psalm 28. To you, O Lord, I call, my rock, be not deaf to me, lest if you be silent to me, I become like those who go down to the pit. Hear the voice of my pleas for mercy when I cry to you for help. When I lift up my hands towards your most holy sanctuary, do not drag me off with the wicked, with the workers of evil who speak peace with their neighbors while evil is in their hearts. Give to them according to their work and according to the evil of their deeds. Give to them according to the work of their hands. Render them their due reward, because they do not regard the works of the Lord or the works of his hands. He will tear them down and build them up no more. Blessed be the Lord, for he has heard the voice of my pleas for mercy. The Lord is my strength and my shield. In him my heart trusts, and I am helped. My heart exults, and with my song I give thanks to him. The Lord is the strength of his people. He is the saving refuge of his anointed. Oh, save your people and bless your heritage. Be their shepherd and carry them forever. And it's with that last verse that I'll concentrate on a little while later in the service. Oh, save your people and bless your heritage. Be their shepherd and carry them forever. Geiriau mawr, yndyfe? A chwaneged Duw ei fendith at y darllen a'r gwrando hefyd o'i air. Ac fe ganwn ni gyda'n gilydd unwaith eto yr ail emyn, y tro hwn 689, 689, 689. O Arglwydd, dywed i'm pa lun a gallaf gario meichiau fy un. Mawr ydynt hwy a minnau'n wan, pa fodd y codai'r lleia i'r lan. 689. A chyfle ni nawr i droi at Dduw mewn gweddi. Let us turn now to God in prayer. Cydweddiwn. Trown atat unwaith eto y bore yma, o Arglwydd, gan gofio ar y Sul arbennig hwn, Sul yr Ystwyll, Sul yr Epiphany, am ymweliad y doethion a phreseb Bethlehem. Ac awn ninnau fel petai yn ysbrydol gyda nhw y bore yma at breseb Bethlehem unwaith eto ac i ryfeddu at yr hyn a ddigwyddodd yno, Duw natur dyn. I ni mynd yn eu cwmni hwy, gan offrymu ein anrhegion ninnau, nid aur a thus a myrr fel petai, nid pethau gwerthfawr, drudfawr y byd hwn, ond gan offrymu ein heneidiau, ein calonau ni, ein gwasanaeth a'n gweddi ni. As we remember on this Epiphany Sunday, the wise men and they are travelling to Bethlehem, we consider those words, "Vainly we offer each ample oblation, vainly with gifts with his favour secure. Richer by far is the heart's adoration. Dearer to God are the prayers of the poor." And it's with our heart's adoration that we come now before you in prayer this morning. I ni'n diolch i ti o'r newydd am dy arweiniad i ni ar hyd y flwyddyn. Drwy'r pethau da a'r pethau drwg. Mae pethau drwg wedi dod i gyfarfod y bob yr un ohonom ni. Ond i ni'n gweddio am dy bresenoldeb yn fyw ac yn real gyda ni y bore hwn. Gwyddom dy fod yn bresennol bob amser, ond ni sy'n dueddol o grwydro, fel dwi'n dweud yn aml, ymhell oddi wrthyt ti. I ni'n cofio geiriau'r ysgrythyr yna, lle byddo dau neu dri wedi ymgynnull yn fy enw i, yno yr ydwyf yn eu canol hwynt. A gad i ninnau brofi hynny nawr o'r newydd, a gad i ni gael digon o ffydd ac ymddiriedaeth ynot ti i gredu yn fwy fwy yn y geiriau yna ac i ddal cymundeb â thi yn wastadol. Lord of all light and hope, we remember today, spiritually, as it were, the journey of the wise men and how they were inspired by what they took to be a sign to them. We remember how they persevered, traveling in faith, even though they had no clear idea where they were going, really, or where they were heading, or even certainty of what they would find at the end of their journey. And loving God, you have promised us all as your people. You have promised us all through your Son Jesus that those who seek shall find, and those who knock in faith, the door will be open to them. And may that experience now of the wise men inspire us to carry on, to seek the truth and to keep on searching in the assurance as well that we all, come what may, one day at the end of our journey, will discover you for ourselves. Fel ym mhob defosiwn, mae'n reddfol i ni i feddwl am y rai hynny, yn enwedig o deulu ffydd yma sydd yn mynnu lle yn ein gweddïau. I ni'n cofio yn arbennig am gyfeillion hynny sy'n dioddef ar hyn o bryd. Rai yn dioddef o anhwylderau corff a meddwl. Rai yn galaru o hyd ar ôl anwyliaid. A gyda'r teimladau hynny yn fwy miniog rhywsut yr adeg yma o'r flwyddyn yn dod ag atgofion yn ôl i bawb. Bydd di nawr y ddiddanu ddwyfol yn agos atyn nhw, yn gefn ac yn gymorth, i gofleidio nhw yn eu hangen nhw. And as we remember others in our prayers, we We think of ourselves as well, and we commit ourselves to your guidance and your keeping. Bless us as a congregation here. Bless our simple yet sincere act of worship this morning. And may everything that is done and said and sung be to your glory and to the furtherance of your kingdom here in this place and on earth in general. Ac wrth i ni edrych mlaen nawr i gyfarfod fel cyd Gymry y ddinas hon y pnawn yn y plygain yn y Borough. I ni'n gweddio am dy fendith ar yr oedfa arbennig honno, fel y bo'r cwbl yn glod ac yn anrhydedd i'th enw di yn y goruchaf. I bwy y perthyn mawl, nid i ni, nid i ni o Arglwydd, ond i'th enw mawr dy hun y dod ogoniant. Ac fel yna y dewn ni, yn hyderus ac yn wylaidd ger dy fron di mewn gweddi yn awr, gan ofyn y cyfan oll yn enw ac yn haeddiant dy fab annwyl, Iesu Grist. Amen. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol. A maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag ddrwg. Canys eiddo ti yw dy deyrnas a'r nerth a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Blwyddyn newydd dda i bawb ac chroeso i'r oedfa. Chroeso i pawb sy'n gwrando yn eu cartre hefyd. Warm welcome to you all to this morning's service. A diolch i'n gweinidog, Rob, am ein harwain ni unwaith eto, ac hefyd diolch i Will hefyd am ei gyfraniad ar yr organ. There will be no evening service here tonight. Mae yna oedfa arbennig ymlaen yn y Borough am 4 o'r gloch. There's a special traditional plygain service in Capel y Borough at 4 o'clock. It's been described as a New Year's Welsh carols by candlelight at Capel y Borough, followed by refreshments, presented by Hugh Edwards and Parchedig Rob Nichols, with Côr y Borough, Côr Llundain, Parti Morfa, harpist Manon Browning and singer John Turner Smith will be taking part. So do come along. Bydd hi'n siŵr o fod yn oedfa blygain arbennig, so dewch. Now the Christmas is over and New Year's over, we're back into the usual pattern of services. So felly, dydd Mercher, ganol dydd, ganol wythnos, fydd na oedfa fer, Sul nesaf fydd yn gwneudog yn ein harwain ni yn yr oedfa fore a hwyr. Hefyd, diolch i bawb fuodd yn canu efo ni ac yn cefnogi ni efo canu carolau. Ddaru ni godi dros 500 punt a mae yna rhagor o arian dal i ddod mewn i St Mungo's. So diolch i pawb am eu cefnogaeth ac hefyd i Will am ein harwain ni unwaith eto. Advance notice. On Wednesday, the 18th of January, after the morning's, the midday service, there is a monthly organ recital given by Jeremiah Stevenson, the Assistant Director of Music, All Saints, St Margaret's. So that's Wednesday, the 18th of January. Hefyd, mae cwrdd eglwys ar y 5 o Chwefror, church meeting on the 5th of February. Felly, please, dowch lawr stair am baned o de. Do come downstairs for a cup of tea afterwards. A nawr ddawr o hamgylch i dderbyn eich rhoddion. Ein roddion a ddygwn i ti Arglwydd Ior, a diolch am dderbyn yn gyson o'dd stôr, yn llawen y gnawn ein hadduned ynghyd, i ddwyn ein tystiolaeth i ti yn y byd. Amen. Ac fe drown ni at ein hemyn nesaf, sef 458, 458, and it's marvellous, I often say how, without any asking beforehand or collaboration beforehand, how the organist and myself, I quoted one of the verses of this in English during my prayer, the last verse. Ofer y ceisiem ei wên ag anrhegion. Yndyfe? Vainly we seek his adoration with gifts. Yndyfe? Ofer a golud y ddaear yn hael. Gwell ganddo gwir addoliad y galon. Gwell gan yr Iesu yw gweddi a gwael. 4, 5, 8. Dwi'n credu mae hwnna well yn y Gymraeg na'r Saesneg than the, yndyfe? Than the prayers of the poor. Perhaps that's a very Victorian sort of analogy. Ond gwell gan yr Iesu yw gweddi a gwael. Hwnna well o lawer. Diolch. Caisie mae wen ag anregion, ofer a golud a ddaear yn ail. Gwell ganddo gywir addoliad a galon, gwell gan yr Iesu i'w gweddi a gwael. Nes i ddarllen o Salm, yr wythfed Salm ar ugen, ar ddechrau'r gwasanaeth, a dyma'r geiriau ar ddiwedd y salm honno. Gwareda dy bobl, a bendithia dy etifeddiaeth, Bugeilia hwy, a'u cario am byth. Save your people, and bless your heritage. Be their shepherd, and carry them forever. Now, all our prayers to God, I would say, as his people, they don't necessarily need to be long and drawn out. In fact, Jesus does tell us the exact opposite. They don't need to be long and drawn out. But I do believe that they need to be comprehensive in their content. There's a difference, isn't there, between long and comprehensive. God's church on earth and God's people, we need a lot of different things, don't we? And I don't think we should be satisfied in merely asking for one thing when we need a lot of things in prayer. A dyna beth sydd gennym ni mewn gwirionedd yn yr adnod bach yma. O fewn gofod un adnod byr iawn, mae gyda ni gweddi gynhwysfawr iawn, yn does? I'm sure that you'd all agree that this prayer by the psalmist, it's particularly rich and comprehensive, it's very suggestive and full of meaning. Save your people, bless your inheritance, your heritage, be their shepherd and carry them forever. Dear me, what a prayer, within one little verse. Now, there are four distinct blessings. Now, if you were here last week, remember I only had two headings. I'm making up for it this week. Four distinct blessings. Save your people. That's the first bit of the prayer. Bless your heritage, the second. Be their shepherd and carry them forever. Felly'n gyntaf, gwareda dy bobl. Save your people. That's the first blessing that's prayed for, as it were. Now, I'm sure this can be considered in many different ways. It obviously refers firstly to our initial coming to faith and belief in God and Jesus Christ. A turning away from our old ways, from darkness to light, from death to life. Ond mae hefyd, dwi'n credu, yn gallu meddwl neu golygu parhad o'r gwaith hwnnw sydd wedi dechrau yn barod ynom ni. A continuation of the work already begun. Already begun when we come to faith. I mentioned again last week that Jesus died knowing that we were continuous sinners, that we were habitual transgressors, as it were. By nature, we need this saving grace, save your people, all the time, don't we? All the time. It should be our objective, and especially at the beginning of a new year like this, to grow in grace and in the knowledge of our Lord and Saviour, Jesus Christ, as we read in Peter's second letter there. Our prayer should always be, Lord, carry on the work of saving your people. That's the thing. Gall y geiriau yma cael ei defnyddio hefyd, dwi'n credu, yng nghyd-destun eglwys gyfan hefyd. There's recently been confirmation, hasn't there, from the last census and then polls that less than 50% of the country's population identify themselves, or say, from Christian belief or heritage. 47%, I believe, in Wales. Now, not that I fear for one minute for the continuation of the Church of God and Christ on earth. That's going to carry on, I'm sure of that. The gates of hell will not prevail against it, as we read. But that doesn't mean that we don't have to protect her and work for her, of course. To ward off the foe, as it were. A chyn symud mlaen at yr ail bwynt, os gweddiwn ni'r geiriau yma, wrth gwrs, mae'n rhaid i ni geisio gwneud rhywbeth ynghylch y peth. To pray to God for something that I'm not willing to do something about myself, well, with my own efforts and my own actions, well, I'd say that would be to mock God himself. How can I say, "Save your people," and not try to do something about it myself? Bydded i Dduw ein cynorthwyo ni gyd fel aelodau o'i eglwys e ar y ddaear i gael yr awydd a'r ysfa yma yn ein gweithredoedd ni fel eglwys ac fel unigolion i waredu dy bobl. Save your people. And the second part of this verse, of a prayer, is "Bless your inheritance." Bendithia dy etifeddiaeth. Hynny yw etifeddiaeth Dduw. After people come to faith and belief in Jesus, they still have many, many needs. I preached a few weeks ago, I believe before Christmas, about having zeal, zeal for God's work, you remember? That fervent passion or fire in our hearts and souls. And I believe this is one of the great needs of the times we live in today. At this very particular moment, more zeal, mwy o zel at waith yr Arglwydd. Chi'mod, meddyliwch am eiliad am strwythur a threfniadaeth yr eglwys ar hyn o bryd. Dear me, tell me honestly, has the Church of God on earth ever been as well organized and structured as it is today? In 2,000 years of the Christian church, all our different denominations and faith groups with their various unions and ruling bodies, Undeb yr Annibynwyr, Undeb y Bedyddwyr, yeah, Gymanfa'r Methodistiaid. We have local and regional committees and working groups. Dear me, we've never been so well organised in all the history of the church. Ond chi'mod, mae angen mwy o dân arno ni hefyd. 'Na'r peth, mae angen bach o dân yn ein calonau ni. Angen ysbrydoliaeth ac arweiniad yr Ysbryd Glân arno ni hefyd. It seems to me that we lack this first fire, as it were. That zeal and energy that consumed the apostles at the very beginning and their immediate successors. Oh, that God would bless his people in that way again by sending the Holy Spirit down upon the entire church. O anfon di yr Ysbryd Glân yn enw Iesu mawr a'i weithrediadau megis tân o deued ef i lawr. Bach o dân yn ein boliau ni. We need this fire which creates impetus and moving forward to carry us forward, especially at the beginning of a new year. We need this spirit to give us life and power as well. Again, let's all pray this morning, "Bless your inheritance, O God." And ask for that holy zeal which is so needed and so lacking at times. Y drydedd ran o'r weddi hon yw bugeilia hwy. Be their shepherd. That's the third part of the prayer. Or as it reads in the old version, King James Version, "Feed them like a shepherd. Feed them." And again, all of God's people, all of us, after coming to faith, we have to have that faith fed and sustained as well, don't we? We can't live on that first experience. We must have spiritual food and guidance and nourishment. Just as the physical body will, will become weak from lack of nourishment. Our spiritual bodies as well, our spiritual being will become weak and can even die without food and guidance. Spiritual food and guidance. A chimod, mae'r weddi hon yn cynnwys nid yn unig y modd i ni fod i cael ein bwydo, ond mae'n cynnwys hefyd y bwyd sydd angen arno ni. The food which we need is here, the truth of God. The truth of God as given to us in the scriptures and by the life and teachings of his Son, Jesus Christ. And you know, if God has revealed the truth, there's a lot of talk these days about a truth, his truth or her truth. Apparently, there's an autobiography coming out this week. Have you heard anything about it? You might have. Yeah. Dear me, that's all we've heard in the news. His truth. Whose truth? But this is the truth. We don't need to have anyone else's truth. The one and only truth. Bywyd a maeth a'n heneidiau ni yw Crist ei hun. A dim ond trwy gymundeb ag ef y gallwn ni dyfu ac aeddfedu yn y ffydd hefyd. Do you know, it always amazes me, I've mentioned this before, it amazes me how some people can preach a sermon without mentioning Christ's name once. We must have Christ preached and him at the center of all our doings as a church. What a good prayer for this Sunday and next Sunday and every Sunday that you come to chapel. Lord, feed your people. Bugeilia dy bobl, be our shepherd. Bugeilia hwy. Pray that every Sunday you come. Ac yna'n olaf, the final prayer is this. Carry them. Carry them forever. A'u cario nhw am byth. Am weddi hyfryd ac angenreidiol i ni gyd, on'd yw e? Again, we need to be carried in many different ways, don't we? Sometimes physically. Often emotionally and spiritually, we need to be carried. And one of the ways, at least we need to be carried, is by being elevated as Christians in our own characters and nature, in the way we live our lives, in the way we interact with each other, with others. Yeah, carry us above the worldliness of this existence, of the here and now. Carry us above the desire for gold and riches, as we sung in that hymn, vainly, with the gold and things, we buy his favor. Yeah, fame and riches, but rather seek and strive for an honest, pure heart, as Calon Lân says so memorably, doesn't it? Nid wy'n gofyn bywyd moethus, gofyn rwyf am galon onest. Yeah, calon lân. Gadewch i ni geisio fod yn ddylanwadau da yn ein byw bob dydd, yn ein cymdeithas ni. Hyd yn oed yn y stryd i ni'n byw ynddo. Dachrau yma yna, yn y stryd i ni'n byw ynddo, i fod yn ddylanwadau da, yn oleuni yng nghanol tywyllwch bywyd, a mae'n gallu bod yn ddigon tywyll ar brydiau, on'd yw e? Yn oleuni yng nghanol genhedlaeth wirgam sydd wedi troi oddi wrth ddeddfau ac orchmynion yr Arglwydd. And then, of course, we should be carried at the very last. Carried at the last. Carry us by taking us home to your presence. The psalm previous to this, Psalm 27, which begins with the words, "The Lord is my light and my salvation." There's a lovely verse in that psalm which reads like this: One thing have I asked of the Lord, that will I seek after, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to gaze upon the beauty of the Lord." A ein hatgoffa ni o'r drydedd salm ar hugain, on'd yw e, a phreswyliaf yn nhŷ yr Arglwydd yn dragywydd. Well, until that day, until that glorious, blessed day. Let's put this fourfold prayer together at the beginning of a year and say, save your people, bless your heritage, be their shepherd, and carry them forever. A hynny er gogoniant i'w enw. Amen. Ac fe ganwn ni gyda'n gilydd i ddyweddu ein hoedfa foreol. 362, 362, 362. Pob seraff, pob sant hynafgwyr a phlant, gogoniant a ddodant i Dduw, fel tyrfa gytûn yn beraidd bob un, am geidwad o forwyn yn fyw. 362. Gofal nawr i'r Arglwydd. Let us commit ourselves to God in prayer. Gwareda dy bobl a bendithiad etifeddiaeth, bugeilia hwy a'i cario am byth. Ac yn awr bydded i ras ein harglwydd ni Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân i aros gyda ni bob yr un ohonom ni ac i weithio ynom ni a thrwom ni o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen. Amen.